Pulyano jotono lamsugo tamni hinba norogani YouTube channel no naitongmani bagwi hingke ang sanai hama ke SM ni sini dara lila bo imang thiro khainani sanma bagwi belai no khatong toma kok pulya lila ke SM bo bidu khainani sengkha lila first short film khainani mung hingke boys school hinai afuroni simi no lila short film khainani sengkha lila ni acting no lukurok asike no naithokjaka asike no hamjangma burukha asike no saprbo khaikya boni acting no nugui no naithokjagui no bono director morinal imang thiri o khainani chance rwkha imang thiri o lila ni role hingka ke nangni logi o tongjaknai KSM ni director no bo hambai maya pharo tamni hinba tobung no KSM ni director lila no video khalariya hingke lila imang thiro khainani chance bo mangala kamo aboni sini tebra sorok bo teibo talent gwnang rwchapna kwrwng mwsana kwrwng para bising bising para besar besar hujak tongo chwng aborok no naitogoi tikalai mankha hingke sini tipra sorok ni bagwi teibo chanai teibo kaham wngnai hingke norok imang thiri no dati naina muchungui tongkha hingke dati no sini dara morinal bo tikalai tongo bobo dati upload khainani bagui no bobo chesta khai tongo hingke norok imang thiri nainai hinui tongkha hingke science film production YouTube channel no bo dati khano subscribe khai tongdi tai bell icon no bo click khai ridi tamni hinba science production YouTube channel o video upload khaikha keno norok ni no pasai tongnai aboni bagui sini dara morinal ni channel no bo subscribe khaidi dati khano notification mana bagui hingke norok ani thani bo video kwtal naina muchungkha hingke ani YouTube channel BD Production no bo subscribe khai hambai.